Arǧa laleɣ d wi ɛzizen fell-i. Netta ay yenwan mmuteɣ akken i nwiɣ ula d nekkini. Ur yeẓri ma ttruḍ, iqerreb-d win yellan yebɛed fell-i. Ttumeṭleɣ nekkini ddreɣ, ttuḥermeɣ deg lwaldin-iw. Isem n baba cehdeɣ seɣreɣ, isem n mmi yiwen yes ur yi-d-yeɣri. Temlal tasa d way turew, fell-aɣ yeṣfa igenni. Tanemmirt-nwen. Azul fell-ak. Nekk d Massi Warezqi, yiwen n warrac i iqeddcen deg l'association Tiɣri n taddart n Tqerrabt. Ass-agi nhegga-d un hommage, tajmilt, i yiwen gar imusnawen n taddart n Tqerrabt, Mass Ḥmed Leḥlu, ad t-irḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi ɣur-s 40 wussan. Ass-agi nhegga-yas tajmilt akken ad ẓren lɛibad aniwa-t Ḥmed Leḥlu, d acu yexdem Ḥmed Leḥlu, d acu i d-yewwi i taddart Ḥmed Leḥlu. Ḥmed Leḥlu-agi, c'est un poète, c'est un acteur, en même temps, c'est un enseignant, yesɛa akter n 25 sna iseggasen deg ttaɛlim. Ixdem acḥal isefra, yura-d kra les films, gar-asen Si Mḥa U Mḥend. Tura nekkni ass-agi nebɣa ad d-nesbeggen akk i wid i d-yusan ar dagi belli argaz-agi d argaz ameqqran, ilaq-as tajmilt. Aql-aɣ nekkni ass-agi s Tiɣri d yakk wid i yellan deg taddart n Tqerrabt, nhegga-yas tajmilt. Ṣaḥa fell-awen akkit. Ṣaḥit akk imi d-tusam ɣef 40 yum-agi n baba. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Ɣas akken yemmut, akken nettmektay-it-id s wayen yexdem i tmaziɣt, s wayen i d-imudd i tmaziɣt, ɣas akken yemmut, netta yedder. Dagi ɣur-neɣ. Nekki d gma-s n Ḥmed Leḥlu, ad s-yeɛfu Rebbi. Donc, ilmend n 40 yum-ines, aql-aɣ nxemm-as ass-agi l'hommage dagi deg taddart-nneɣ. Nessaram ad iɛeddi bien, lɛeslama akk i wid d-yusan, d-yerzan ar dagi ɣur-neɣ. Dagi, ncallah, kullec ad iɛeddi bien. Ḥmed, fell-as yeɛfu Rebbi. Nekkini, nekk asmi ssneɣ, la première impression akk i sɛiɣ fell-as, nniɣ-as keččini d Si Muḥ Umḥend. Xaṭer amek i iḥu Si Muḥ Umḥend, i iḥu Ḥmed Leḥlu, akken yettxemmim ahat Si Muḥ Umḥend ur ssineɣ ara, i yettxemmim Ḥmed Leḥlu. Abrid-nni i iḥemmel akken ad iḥu deg-s Ḥmed Leḥlu, i iḥu seg Si Muḥ Umḥend. Alors, c'est un poète, c'est un artiste. Yeǧǧa-yaɣ, fell-as yeɛfu Rebbi, d ayagi zemreɣ ad t-id-iniɣ. Azul, a xali Ǧaɛfer. Ça va? Labas, lḥemdullah. Acu n tirza-k ass-agi, acu uḥulfu-inek? Ass-agi d yiwen wass ixulfen ussan nniḍen, s rrezg d ameqqran i d-nusa ad nerr tajmilt i Ḥmed Leḥlu. Ḥmed Leḥlu d tigejdit n teqbaylit, d azamul, d itri n teqbaylit. Ḥmed Leḥlu d aɛebbwaj n wawal. Ma nusa-d ass-a, yuklal akken ad s-nerr tajmilt tameqqrant. S yiwen wawal kan, zemreɣ ad semmiɣ i Ḥmed Leḥlu aqbayli. Tanemmirt. Aql-aɣ dagi deg Iɣil Ɛli, nusa-d ilmend n tejmilt i s-yuɣalen i Mass Ḥmed Leḥlu d amedyaz. Ɣas ulamma mačči kan ɣef Ḥmed Leḥlu ara d-nemmeslay, Ad d-nmeslay daɣen ula ɣef leqdic-is yettwassen, mačči d ayen i nezmer kan ad t-id-nini di dqiqa neɣ snat. Nessaram d ayen ara yeddun ar zdat, nessaram leqdic-is ad yettwakemmel, ad t-refden wiyaḍ, ama s tira, ama s wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen. A gma, d acu ad ak-iniɣ, yemmut umedyaz, yedder wawal-is. Ass-a, ḥulfaɣ luleɣ-d i tikkelt tis snat, imi d-usiɣ ad ḥeḍreɣ i tejmilt-agi umedyaz ameqqran, Dda Ḥmed Leḥlu. Axaṭer Dda Ḥmed d taqbaylit, d nnif, d lḥerma, d awal. D ayen zemreɣ ad t-id-iniɣ, tanemmirt. Aḥulfu ines wa k-yeḥkun. Xem kan mi ifeṭṭiwej deg unḍerbaɛ n wussan ɣef tmettant-is. D acu, ula d nekkni ar din akk i nteddu. Lumeɛna yelha mi d-usan s waṭas, aḥric ameqqran d imedyazen i t-yessnen. Iḍ-agi n Remḍan, i wakken ad t-id-smektin s wawal, s tmedyazt, tamedyazt i yewwi deg wass-n ahat i yuɣal, i yella d anubi, d netta i yessefraw. Iḥsab ya Rebbi d tajmilt tameqqrant ara s-nerr ma yella newwi-d tamedyazt. Tamedyazt, nekkini, ass-n selleɣ i yiwen usefru, ttmektaɣ-d Si Muḥ Umḥend, dagi, iḍ-agi, ass-n ad d-selleɣ i tmedyazt, d Ḥmed Leḥlu ara d-mmektiɣ.